leader mondial. Airbus est en compétition avec Boeing, pour le moment en tout cas, en attendant l'arrivée d'un constructeur chinois. C'est Airbus et Boeing qui se partagent le gâteau, et Airbus est très très bien positionné en ce moment du fait des problèmes malheureusement des avions Boeing. On part avec force, donc voilà. Pullback ou pas pullback, that's the question. Si pullback, ça sera un super cadeau à 170 € pour cette polarité sur Airbus, résistance qui devient support. En tout cas, elle sort de son range avec beaucoup de vitesse, donc peut-être que c'est un petit peu au-dessus de 170 qu'elle va s'arrêter. C'est une très belle valeur à posséder en fond de portefeuille.